Oh San Miguel Arcángel, espada invencible del Altísimo, protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra. Y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, esta oración no es un ritual vacío ni una repetición mecánica de invocaciones. Es el clamor auténtico de una generación que se asfixia entre contradicciones, que ha perdido el sentido de la trascendencia y que sufre, a menudo sin saberlo, las consecuencias de pactos sellados por ignorancia. Somos herederos de maldiciones ancestrales, de decisiones impensadas, de omisiones que abrieron portales invisibles por donde entra el mal. Nos encontramos como ovejas sin pastor, tentadas por doctrinas de apariencia luminosa, pero nacidas en el seno de la confusión. Por eso te invoco, guardián de la verdad, para que cortes con tu espada toda alianza contra la voluntad del Altísimo. Que ninguna atadura hecha en noches de desesperación prevalezca sobre la promesa hecha por aquel que llamó a la existencia al universo entero con una sola palabra. A ti, Miguel, te fue confiada la defensa de los hijos de Dios. En ti confiamos para que los lazos de calumnia, las acusaciones injustas, las palabras lanzadas como dardos desde lenguas bifurcadas, sean ahora silenciadas por la autoridad que se te ha conferido. No es a los hombres a quienes tememos, sino a los principados, a las potestades, a los dominadores de este mundo tenebroso. Que esta plegaria sea un escudo, no para escapar del conflicto, sino para enfrentarlo con la firmeza que viene del conocimiento de la verdad. Porque la libertad no nace del deseo, sino de la revelación. Y la revelación no es fruto de la voluntad humana, sino de la gracia que desciende desde lo alto. Por eso, San Miguel, no pido palabras agradables ni promesas de facilismo. Pido discernimiento, sabiduría y la capacidad de ver el mal, incluso cuando se disfraza de bondad. Haz de esta oración un campo de batalla donde se libran guerras invisibles. Que cada palabra pronunciada con sinceridad disuelva los hechizos pronunciados en el secreto. Que cada declaración de fe reviente las cadenas impuestas por generaciones. Que cada sílaba que se eleva al cielo sea como un incensario que ahuyenta las sombras, como una espada que corta nudos espirituales, como una luz que disipa las penumbras. Y a ti que estás leyendo, no te detengas. Esta no es una lectura casual, ni un entretenimiento pasajero. Es una cita divina, una oportunidad para restablecer tu historia bajo la protección de aquel que fue nombrado jefe de las milicias celestes. Por eso, si estas palabras han resonado en tu alma, si has sentido un estremecimiento en lo más profundo de tu ser, te invito con humildad a suscribirte a este canal, a compartir esta oración con quien sepas que está luchando en silencio y a dar me gusta como acto de afirmación espiritual. Oh San Miguel, arcángel espada invencible del Altísimo, protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador.
No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo, y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, esta oración no es un ritual vacío ni una repetición mecánica de invocaciones. Es el clamor auténtico de una generación que se asfixia entre contradicciones, que ha perdido el sentido de la trascendencia y que sufre, a menudo sin saberlo, las consecuencias de pactos sellados por ignorancia. Somos herederos de maldiciones ancestrales, de decisiones impensadas, de omisiones que abrieron portales invisibles por donde entra el mal. Nos encontramos como ovejas sin pastor, tentadas por doctrinas de apariencia luminosa, pero nacidas en el seno de la confusión. Por eso te invoco, guardián de la verdad, para que cortes con tu espada toda alianza contra la voluntad del Altísimo. Que ninguna atadura hecha en noches de desesperación prevalezca sobre la promesa hecha por aquel que llamó a la existencia al universo entero con una sola palabra. A ti, Miguel, te fue confiada la defensa de los hijos de Dios. En ti confiamos para que los lazos de calumnia, las acusaciones injustas, las palabras lanzadas como dardos desde lenguas bifurcadas sean ahora silenciadas por la autoridad que se te ha conferido. No es a los hombres a quienes tememos, sino a los principados, a las potestades, a los dominadores de este mundo tenebroso. Que esta plegaria sea un escudo, no para escapar del conflicto, sino para enfrentarlo con la firmeza que viene del conocimiento de la verdad, porque la libertad no nace del deseo, sino de la revelación. Y la revelación no es fruto de la voluntad humana, sino de la gracia que desciende desde lo alto. Por eso, San Miguel, no pido palabras agradables ni promesas de facilismo. Pido discernimiento, sabiduría y la capacidad de ver el mal incluso cuando se disfraza de bondad. Haz de esta oración un campo de batalla donde se libran guerras invisibles. Que cada palabra pronunciada con sinceridad disuelva los hechizos pronunciados en el secreto. Que cada declaración de fe reviente las cadenas impuestas por generaciones. Que cada sílaba que se eleva al cielo sea como un incensario que ahuyenta las sombras, como una espada que corta nudos espirituales, como una luz que disipa las penumbras. Y a ti que estás leyendo, no te detengas. Esta no es una lectura casual ni un entretenimiento pasajero. Es una cita divina, una oportunidad para restablecer tu historia bajo la protección de aquel que fue nombrado jefe de las milicias celestes. Por eso, si estas palabras han resonado en tu alma, si has sentido un estremecimiento en lo más profundo de tu ser, te invito con humildad a suscribirte a este canal, a compartir esta oración con quien sepas que está luchando en silencio, y a dar me gusta como acto de afirmación espiritual. San Miguel, protector del umbral entre lo visible y lo invisible, no ignores el clamor de quienes se debaten entre la esperanza y el desaliento. Pues hay quienes, cargando con su fe desgastada, se arrastran por senderos de sombra, esperando una señal que confirme que la luz sigue presente. Ellos no necesitan consuelos pasajeros, sino una transformación radical que comience en lo profundo del alma y se extienda a todos los rincones de su existencia. Te imploro que los toques con tu espada no para herir, sino para liberar.
Que todo pensamiento envenenado por el resentimiento sea purificado. Que todo vínculo construido en torno a la mentira, el control o la manipulación se disuelva ahora mismo bajo tu autoridad. Y si algún lector ha llegado hasta aquí con el corazón temblando, con las manos vacías y el alma desgarrada por traiciones, rechazos o humillaciones, recuérdale que ninguna herida es definitiva cuando es tocada por la luz divina. Que la memoria, aunque dolorosa, puede ser redimida. Que las voces que antaño condenaron pueden ser silenciadas por el testimonio de una vida transformada por la gracia. San Miguel, entra en sus recuerdos, en sus noches en vela, en sus llantos ocultos, y que donde hubo dolor, florezca el sentido, donde hubo abandono, renazca el amparo, donde hubo oscuridad, irrumpa la verdad como amanecer. Oh San Miguel Arcángel, espada invencible del Altísimo Protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo, y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, esta oración no es un ritual vacío ni una repetición mecánica de invocaciones. Es el clamor auténtico de una generación que se asfixia entre contradicciones, que ha perdido el sentido de la trascendencia y que sufre, a menudo sin saberlo, las consecuencias de pactos sellados por ignorancia. Somos herederos de maldiciones ancestrales, de decisiones impensadas, de omisiones que abrieron portales invisibles por donde entra el mal. Nos encontramos como ovejas sin pastor, tentadas por doctrinas de apariencia luminosa, pero nacidas en el seno de la confusión. Por eso te invoco, guardián de la verdad, para que cortes con tu espada toda alianza contra la voluntad del Altísimo. Que ninguna atadura hecha en noches de desesperación prevalezca sobre la promesa hecha por aquel que llamó a la existencia al universo entero con una sola palabra. A ti, Miguel, te fue confiada la defensa de los hijos de Dios. En ti confiamos para que los lazos de calumnia, las acusaciones injustas, las palabras lanzadas como dardos desde lenguas bifurcadas, sean ahora silenciadas por la autoridad que se te ha conferido. No es a los hombres a quienes tememos, sino a los principados, a las potestades, a los dominadores de este mundo tenebroso. Que esta plegaria sea un escudo, no para escapar del conflicto, sino para enfrentarlo con la firmeza que viene del conocimiento de la verdad. Porque la libertad no nace del deseo, sino de la revelación. Y la revelación no es fruto de la voluntad humana, sino de la gracia que desciende desde lo alto. Por eso, San Miguel, no pido palabras agradables ni promesas de facilismo. Pido discernimiento, sabiduría y la capacidad de ver el mal incluso cuando se disfraza de bondad. Haz de esta oración un campo de batalla donde se libran guerras invisibles. Que cada palabra pronunciada con sinceridad disuelva los hechizos pronunciados en el secreto. Que cada declaración de fe reviente las cadenas impuestas por generaciones. Que cada sílaba que se eleva al cielo sea como un incensario que ahuyenta las sombras, como una espada que corta nudos espirituales, como una luz que disipa las penumbras. Y a ti que estás leyendo, no te detengas.
Esta no es una lectura casual ni un entretenimiento pasajero. Es una cita divina, una oportunidad para restablecer tu historia bajo la protección de aquel que fue nombrado jefe de las milicias celestes. Por eso, si estas palabras han resonado en tu alma, si has sentido un estremecimiento en lo más profundo de tu ser, te invito con humildad a suscribirte a este canal, a compartir esta oración con quien sepas que está luchando en silencio, y a dar me gusta como acto de afirmación espiritual. San Miguel, protector del umbral entre lo visible y lo invisible, no ignores el clamor de quienes se debaten entre la esperanza y el desaliento, pues hay quienes, cargando con su fe desgastada, se arrastran por senderos de sombra esperando una señal que confirme que la luz sigue presente. Ellos no necesitan consuelos pasajeros, sino una transformación radical que comience en lo profundo del alma y se extienda a todos los rincones de su existencia. Te imploro que los toques con tu espada no para herir, sino para liberar. Que todo pensamiento envenenado por el resentimiento sea purificado. Que todo vínculo construido en torno a la mentira, el control o la manipulación se disuelva ahora mismo bajo tu autoridad. Y si algún lector ha llegado hasta aquí con el corazón temblando, con las manos vacías y el alma desgarrada por traiciones, rechazos o humillaciones, recuérdale que ninguna herida es definitiva cuando es tocada por la luz divina. Que la memoria, aunque dolorosa, puede ser redimida. Que las voces que antaño condenaron pueden ser silenciadas por el testimonio de una vida transformada por la gracia. San Miguel, entra en sus recuerdos, en sus noches en vela, en sus llantos ocultos. Y que donde hubo dolor, florezca el sentido, donde hubo abandono, renazca el amparo, donde hubo oscuridad, irrumpa la verdad como amanecer, y en este momento sagrado, cuando cada palabra pronunciada se vuelve una llama en el altar invisible que une a los que creen, recuerda, lector amado, que tu participación sostiene esta obra. No permitas que el fuego se extinga. Comparte esta oración, suscríbete para que la llama no se apague y da me gusta como testimonio silencioso de tu fe. Porque el bien también necesita ser difundido y cada gesto tuyo es un paso más en la victoria sobre las tinieblas. Oh San Miguel, arcángel espada invencible del Altísimo Protector, de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo. Y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, esta oración no es un ritual vacío ni una repetición mecánica de invocaciones. Es el clamor auténtico de una generación que se asfixia entre contradicciones, que ha perdido el sentido de la trascendencia y que sufre, a menudo sin saberlo, las consecuencias de pactos sellados por ignorancia. Somos herederos de maldiciones ancestrales, de decisiones impensadas, de omisiones que abrieron portales invisibles por donde entra el mal. Nos encontramos como ovejas sin pastor, tentadas por doctrinas de apariencia luminosa, pero nacidas en el seno de la confusión.
Por eso te invoco, guardián de la verdad, para que cortes con tu espada toda alianza contra la voluntad del Altísimo. Que ninguna atadura hecha en noches de desesperación prevalezca sobre la promesa hecha por aquel que llamó a la existencia al universo entero con una sola palabra. A ti, Miguel, te fue confiada la defensa de los hijos de Dios. En ti confiamos para que los lazos de calumnia, las acusaciones injustas, las palabras lanzadas como dardos desde lenguas bifurcadas sean ahora silenciadas por la autoridad que se te ha conferido. No es a los hombres a quienes tememos, sino a los principados, a las potestades, a los dominadores de este mundo tenebroso. Que esta plegaria sea un escudo, no para escapar del conflicto, sino para enfrentarlo con la firmeza que viene del conocimiento de la verdad. Porque la libertad no nace del deseo, sino de la revelación, y la revelación no es fruto de la voluntad humana, sino de la gracia que desciende desde lo alto. Por eso, San Miguel, no pido palabras agradables ni promesas de facilismo. Pido discernimiento, sabiduría y la capacidad de ver el mal, incluso cuando se disfraza de bondad. Haz de esta oración un campo de batalla donde se libran guerras invisibles. Que cada palabra pronunciada con sinceridad disuelva los hechizos pronunciados en el secreto. Que cada declaración de fe reviente las cadenas impuestas por generaciones. Que cada sílaba que se eleva al cielo sea como un incensario que ahuyenta las sombras, como una espada que corta nudos espirituales, como una luz que disipa las penumbras. Y a ti que estás leyendo, no te detengas. Esta no es una lectura casual ni un entretenimiento pasajero. Es una cita divina, una oportunidad para restablecer tu historia bajo la protección de aquel que fue nombrado jefe de las milicias celestes. Por eso, si estas palabras han resonado en tu alma, si has sentido un estremecimiento en lo más profundo de tu ser, te invito con humildad a suscribirte a este canal, a compartir esta oración con quien sepas que está luchando en silencio y a dar me gusta como acto de afirmación espiritual. San Miguel, protector del umbral entre lo visible y lo invisible, no ignores el clamor de quienes se debaten entre la esperanza y el desaliento. Pues hay quienes, cargando con su fe desgastada, se arrastran por senderos de sombra, esperando una señal que confirme que la luz sigue presente. Ellos no necesitan consuelos pasajeros, sino una transformación radical que comience en lo profundo del alma y se extienda a todos los rincones de su existencia. Te imploro que los toques con tu espada, no para herir, sino para liberar. Que todo pensamiento envenenado por el resentimiento sea purificado. Que todo vínculo construido en torno a la mentira, el control o la manipulación se disuelva ahora mismo bajo tu autoridad. Y si algún lector ha llegado hasta aquí con el corazón temblando, con las manos vacías y el alma desgarrada por traiciones, rechazos o humillaciones, recuérdale que ninguna herida es definitiva cuando es tocada por la luz divina. Que la memoria, aunque dolorosa, puede ser redimida, que las voces que antaño condenaron pueden ser silenciadas por el testimonio de una vida transformada por la gracia. San Miguel entra en sus recuerdos, en sus noches en vela, en sus llantos ocultos. Y que donde hubo dolor florezca el sentido, donde hubo abandono renazca el amparo, donde hubo oscuridad irrumpa la verdad como amanecer. Y en este momento sagrado, cuando cada palabra pronunciada se vuelve una llama en el altar invisible que une a los que creen, recuerda, lector amado, que tu participación sostiene esta obra. No permitas que el fuego se extinga. Comparte esta oración, suscríbete para que la llama no se apague y da me gusta como testimonio silencioso de tu fe, porque el bien también necesita ser difundido y cada gesto tuyo es un paso más en la victoria sobre las tinieblas.
San Miguel, que tu presencia ahora descienda sobre aquellos que han perdido la dirección, que ya no distinguen el camino entre la confusión de voces y la saturación de mensajes contradictorios. Toca con tu claridad a quienes se debaten entre la culpa heredada y los errores cometidos en la debilidad. Que sepan que hay redención, no en la negación de sus actos, sino en el reconocimiento sincero y la apertura a la misericordia divina. Que no se aferren a cadenas viejas por temor a lo desconocido, sino que den un paso hacia la libertad, aunque tiemblen al hacerlo. Y si en este instante alguno siente ese impulso de soltar, de confiar, de dejarse guiar por la luz, que lo haga sin vacilar, porque allí comienza la verdadera sanación. San Miguel permite que cada conciencia que ahora se expone a esta invocación reconozca que las verdaderas batallas no se libran con ruido ni con armas, sino en lo secreto del alma, donde se decide si uno pertenece a la verdad o a la mentira, a la luz o a la sombra. Que nadie se engañe creyendo que basta con escuchar sin actuar o repetir sin transformar. Que esta oración incomode al indiferente, despierte al adormecido y sostenga al que está por caer. Que se comprenda que el mal avanza cuando el bien calla, que la cobardía espiritual es también una forma de renuncia. Por eso, lector, no seas espectador pasivo de tu propia historia. Comenta ahora lo que esta oración ha tocado en ti. Que tus palabras sean testimonio, que tu voz se una a esta cadena de clamor. San Miguel, ante tu altar invisible se presentan ahora todos aquellos que han olvidado su valor, que han dejado que las voces exteriores dicten su identidad y los reduzcan a roles impuestos, que han crecido creyendo que no merecen, que no pueden, que no valen. Arranca de sus entrañas toda semilla de inferioridad que les fue plantada por generaciones. Que comprendan que la dignidad no es negociable, que la luz no se mendiga, que la verdad no se esconde para siempre. Muestra con tu espada el reflejo de su esencia, no como la define el mundo, sino como la vio el Creador desde el principio de los tiempos. Oh San Miguel, arcángel espada invencible del Altísimo Protector, de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo. Y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, esta oración no es un ritual vacío ni una repetición mecánica de invocaciones. Es el clamor auténtico de una generación que se asfixia entre contradicciones, que ha perdido el sentido de la trascendencia y que sufre, a menudo sin saberlo, las consecuencias de pactos sellados por ignorancia. Somos herederos de maldiciones ancestrales, de decisiones impensadas, de omisiones que abrieron portales invisibles por donde entra el mal. Nos encontramos como ovejas sin pastor, tentadas por doctrinas de apariencia luminosa, pero nacidas en el seno de la confusión. Por eso te invoco, guardián de la verdad, para que cortes con tu espada toda alianza contra la voluntad del Altísimo. Que ninguna atadura hecha en noches de desesperación prevalezca sobre la promesa hecha por aquel que llamó a la existencia al universo entero con una sola palabra.
A ti, Miguel, te fue confiada la defensa de los hijos de Dios. En ti confiamos para que los lazos de calumnia, las acusaciones injustas, las palabras lanzadas como dardos desde lenguas bifurcadas sean ahora silenciadas por la autoridad que se te ha conferido. No es a los hombres a quienes tememos, sino a los principados, a las potestades, a los dominadores de este mundo tenebroso. Que esta plegaria sea un escudo, no para escapar del conflicto, sino para enfrentarlo con la firmeza que viene del conocimiento de la verdad. Porque la libertad no nace del deseo, sino de la revelación. Y la revelación no es fruto de la voluntad humana, sino de la gracia que desciende desde lo alto. Por eso, San Miguel, no pido palabras agradables ni promesas de facilismo. Pido discernimiento, sabiduría y la capacidad de ver el mal, incluso cuando se disfraza de bondad. Haz de esta oración un campo de batalla donde se libran guerras invisibles. Que cada palabra pronunciada con sinceridad disuelva los hechizos pronunciados en el secreto. Que cada declaración de fe reviente las cadenas impuestas por generaciones. Que cada sílaba que se eleva al cielo sea como un incensario que ahuyenta las sombras, como una espada que corta nudos espirituales, como una luz que disipa las penumbras. Y a ti que estás leyendo, no te detengas. Esta no es una lectura casual ni un entretenimiento pasajero. Es una cita divina, una oportunidad para restablecer tu historia bajo la protección de aquel que fue nombrado jefe de las milicias celestes. Por eso, si estas palabras han resonado en tu alma, si has sentido un estremecimiento en lo más profundo de tu ser, te invito con humildad a suscribirte a este canal, a compartir esta oración con quien sepas que está luchando en silencio y a dar me gusta como acto de afirmación espiritual. San Miguel, protector del umbral entre lo visible y lo invisible, no ignores el clamor de quienes se debaten entre la esperanza y el desaliento. Pues hay quienes, cargando con su fe desgastada, se arrastran por senderos de sombra, esperando una señal que confirme que la luz sigue presente. Ellos no necesitan consuelos pasajeros, sino una transformación radical que comience en lo profundo del alma y se extienda a todos los rincones de su existencia. Te imploro que los toques con tu espada no para herir, sino para liberar. Que todo pensamiento envenenado por el resentimiento sea purificado. Que todo vínculo construido en torno a la mentira, el control o la manipulación se disuelva ahora mismo bajo tu autoridad. Y si algún lector ha llegado hasta aquí con el corazón temblando, con las manos vacías y el alma desgarrada por traiciones, rechazos o humillaciones, recuérdale que ninguna herida es definitiva cuando es tocada por la luz divina. Que la memoria, aunque dolorosa, puede ser redimida. Que las voces que antaño condenaron pueden ser silenciadas por el testimonio de una vida transformada por la gracia. San Miguel, entra en sus recuerdos, en sus noches en vela, en sus llantos ocultos. Y que donde hubo dolor florezca el sentido, donde hubo abandono renazca el amparo, donde hubo oscuridad irrumpa la verdad como amanecer. Y en este momento sagrado, cuando cada palabra pronunciada se vuelve una llama en el altar invisible que une a los que creen, recuerda, lector amado, que tu participación sostiene esta obra. No permitas que el fuego se extinga. Comparte esta oración, suscríbete para que la llama no se apague y da me gusta como testimonio silencioso de tu fe, porque el bien también necesita ser difundido y cada gesto tuyo es un paso más en la victoria sobre las tinieblas. San Miguel, que tu presencia ahora descienda sobre aquellos que han perdido la dirección, que ya no distinguen el camino entre la confusión de voces y la saturación de mensajes contradictorios. Toca con tu claridad a quienes se debaten entre la culpa heredada y los errores cometidos en la debilidad.
que sepan que hay redención, no en la negación de sus actos, sino en el reconocimiento sincero y la apertura a la misericordia divina. Que no se aferren a cadenas viejas por temor a lo desconocido, sino que den un paso hacia la libertad, aunque tiemblen al hacerlo. Y si en este instante alguno siente ese impulso de soltar, de confiar, de dejarse guiar por la luz, que lo haga sin vacilar, porque allí comienza la verdadera sanación. San Miguel permite que cada conciencia que ahora se expone a esta invocación reconozca que las verdaderas batallas no se libran con ruido ni con armas, sino en lo secreto del alma, donde se decide si uno pertenece a la verdad o a la mentira, a la luz o a la sombra. Que nadie se engañe creyendo que basta con escuchar sin actuar o repetir sin transformar. Que esta oración incomode al indiferente, despierte al adormecido y sostenga al que está por caer. Que se comprenda que el mal avanza cuando el bien calla, que la cobardía espiritual es también una forma de renuncia. Por eso, lector, no seas espectador pasivo de tu propia historia. Comenta ahora lo que esta oración ha tocado en ti. Que tus palabras sean testimonio, que tu voz se una a esta cadena de clamor. San Miguel, ante tu altar invisible se presentan ahora todos aquellos que han olvidado su valor, que han dejado que las voces exteriores dicten su identidad y los reduzcan a roles impuestos, que han crecido creyendo que no merecen, que no pueden, que no valen. Arranca de sus entrañas toda semilla de inferioridad que les fue plantada por generaciones. Que comprendan que la dignidad no es negociable, que la luz no se mendiga, que la verdad no se esconde para siempre. Muestra, con tu espada, el reflejo de su esencia, no como la define el mundo, sino como la vio el Creador desde el principio de los tiempos. Y si esta luz ha comenzado a brillar en ti, aunque sea apenas como una chispa, no la dejes morir. Compártela ahora. Suscríbete para que esta cadena de oración siga creciendo y activa la campanita para recibir cada nuevo llamado del cielo. Tu fe, expresada con un simple gesto, puede ser la llave que abra una puerta para alguien más. Oh San Miguel Arcángel, espada invencible del Altísimo, protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel, mira también a aquellos que están cargando con enfermedades silenciosas del cuerpo y del espíritu. Aquellos que no tienen diagnóstico pero sienten que algo dentro se desmorona. Aquellos que duermen pero no descansan, que sonríen pero no sienten, que caminan pero no avanzan. Atraviesa con tu luz sus zonas grises, ilumina sus tejidos, sus pensamientos, sus recuerdos. Donde haya inflamación, trae calma. Donde haya confusión, trae orden. Donde haya olvido de uno mismo, trae redescubrimiento. San Miguel, protector del equilibrio interior, coloca ahora tu espada entre los pensamientos que se oponen. Allí donde una mente divide y un corazón se paraliza, se manifieste tu discernimiento para unir, para ordenar, para pacificar.
Que quienes viven presos del remordimiento puedan entender que no toda culpa redime, pero sí lo hace la conversión profunda y sincera. Que quienes justifican sus ruinas con excusas puedan asumir su papel con honestidad y no como castigo, sino como parte del camino hacia una verdad más alta, porque no hay reconstrucción sin reconocimiento y no hay libertad sin responsabilidad. Ayuda, San Miguel, a todos aquellos que ahora están al borde de rendirse, ellos que han agotado sus fuerzas, que han clamado sin respuesta, que han callado por temor, que han escondido sus lágrimas por vergüenza, que sepan que el silencio no es desinterés, sino a veces preparación, que comprendan que tú, Miguel, no siempre actúas en estruendo, sino que también operas en la quietud, en lo no dicho, en lo que aún está gestándose en el secreto de Dios. Concédeles la perseverancia que no depende del ánimo, la fe que no depende de la vista, la esperanza. Oh San Miguel Arcángel, espada invencible del Altísimo Protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel intercede ahora por aquellos que se han sentido olvidados, incluso en medio de multitudes. Aquellos cuya voz no encuentra eco, cuyas necesidades se ven minimizadas, cuyas lágrimas parecen no tener testigo. A ellos, dales tu presencia silenciosa pero real, que sientan tu compañía como un abrigo en el frío de la indiferencia, que comprendan que, aunque los hombres no los vean, el cielo nunca los pierde de vista. Que sepan que, mientras otros miran apariencias, tú ves corazones, y en ese ver está el principio de la restauración. Porque tú, San Miguel, no haces acepción de personas, sino que acudes donde la fe sincera te llama, y aunque esa fe sea pequeña como una semilla, tú la reconoces, tú la proteges, tú la haces germinar. Que se abran ahora caminos donde parecía que todo estaba cerrado. Que la espera larga se transforme en preparación fecunda. Que la noche densa se vuelva promesa de amanecer. Que quienes están a punto de desistir encuentren un motivo más, un día más, una palabra más para continuar. San Miguel, te pedimos que ahora extiendas tu mirada sobre los hogares divididos, sobre las familias fragmentadas por el orgullo, el silencio, la incomprensión, que tu espada no sirva para cortar vínculos, sino para abrir caminos de reconciliación. Que los padres y los hijos vuelvan a escucharse, que los hermanos vuelvan a confiar, que los matrimonios se abracen no desde la costumbre, sino desde el reencuentro profundo. Tú sabes cuánto dolor puede esconderse en un saludo seco, en una puerta cerrada, en una comida compartida sin palabras. Por eso te pedimos, entra en cada casa como huésped invisible y poderoso, trayendo orden donde hay caos, ternura donde hay frialdad, compasión donde hubo juicio. Y que todo hogar que pronuncie esta oración se convierta en altar viviente, no por lo que se ve, sino por lo que se entrega.
Que la gratitud sea más fuerte que la queja, que la entrega sea más real que el control, que la fe sea más concreta que el miedo, que tú, San Miguel, seas centinela de cada umbral, para que al cruzarlo no entre la división, sino la promesa de unidad renovada. Porque donde se reconstruye la familia, se reconstruye también la humanidad. Oh San Miguel Arcángel, espada invencible del Altísimo Protector de los que sufren bajo el peso invisible de la maldad, me postro en este momento como uno que reconoce que toda fuerza verdadera emana de la luz eterna del Creador. No vengo con lisonjas ni palabras vacías, sino con un corazón dispuesto a comprender la profundidad de los signos, la densidad del misterio y el rigor de la batalla espiritual que se libra en el alma de quienes claman por auxilio. Aquellos que se acercan a tu nombre con reverencia no lo hacen por superstición, sino porque el eco de las Escrituras revela que hubo guerra en el cielo y tú, Miguel, combatiste al dragón junto a tus ángeles. Esa batalla, aunque celestial, se refleja también en la tierra, y no hay corazón humano que no haya sentido en alguna medida las embestidas del odio, de la envidia, de la difamación, de la oscuridad que se oculta tras palabras dulces y miradas fingidas. San Miguel intercede ahora por aquellos que se han sentido olvidados, incluso en medio de multitudes. Aquellos cuya voz no encuentra eco, cuyas necesidades se ven minimizadas, cuyas lágrimas parecen no tener testigo. A ellos, dales tu presencia silenciosa pero real, que sientan tu compañía como un abrigo en el frío de la indiferencia, que comprendan que, aunque los hombres no los vean, el cielo nunca los pierde de vista. Que sepan que, mientras otros miran apariencias, tú ves corazones, y en ese ver está el principio de la restauración. Porque tú, San Miguel, no haces acepción de personas, sino que acudes donde la fe sincera te llama, y aunque esa fe sea pequeña como una semilla, tú la reconoces, tú la proteges, tú la haces germinar. Que se abran ahora caminos donde parecía que todo estaba cerrado. Que la espera larga se transforme en preparación fecunda, que la noche densa se vuelva promesa de amanecer, que quienes están a punto de desistir encuentren un motivo más, un día más, una palabra más para continuar. San Miguel, te pedimos que ahora extiendas tu mirada sobre los hogares divididos, sobre las familias fragmentadas por el orgullo, el silencio, la incomprensión, que tu espada no sirva para cortar vínculos, sino para abrir caminos de reconciliación. Que los padres y los hijos vuelvan a escucharse, que los hermanos vuelvan a confiar, que los matrimonios se abracen no desde la costumbre, sino desde el reencuentro profundo. Tú sabes cuánto dolor puede esconderse en un saludo seco, en una puerta cerrada, en una comida compartida sin palabras. Por eso te pedimos, entra en cada casa como huésped invisible y poderoso, trayendo orden donde hay caos, ternura donde hay frialdad, compasión donde hubo juicio, y que todo hogar que pronuncie esta oración se convierta en altar viviente, no por lo que se ve, sino por lo que se entrega. Que la gratitud sea más fuerte que la queja, que la entrega sea más real que el control, que la fe sea más concreta que el miedo, que tú, San Miguel, seas centinela de cada umbral, para que al cruzarlo no entre la división, sino la promesa de unidad renovada. Porque donde se reconstruye la familia, se reconstruye también la humanidad. San Miguel, y al llegar al final de esta extensa plegaria, reconozco que las palabras han sido vehículo, pero que el verdadero encuentro trasciende el lenguaje. Me uno al coro invisible de almas que han pronunciado tu nombre con temblor, con fervor, con necesidad urgente de auxilio y también con humildad.
porque toda oración es escuchada cuando brota del corazón sincero, y toda súplica es tenida en cuenta cuando se ofrece con espíritu contrito y abierto. Que esta oración no se disipe en el viento como ruido sin sentido, sino que ascienda como incienso agradable al trono del Altísimo, y que tú, San Miguel, la tomes como espada para continuar luchando por nosotros en ese plano que no vemos, pero que define lo que somos. Dame, Señor, por intercesión de Miguel, la gracia de no retroceder ante las tinieblas, la firmeza de sostenerme aun cuando tiemble, la sensatez de discernir sin fanatismo, la sobriedad de actuar sin desesperación, la paciencia de esperar sin resignación y la fuerza de amar incluso cuando no haya retorno. Que las palabras de esta plegaria se hagan carne en mi día a día, que lo que aquí confieso se vuelva decisión y que lo que aquí declaro se vuelva camino. Porque más allá del acto ritual está la vida, y tú me llamas a vivir bajo la verdad, en libertad, en luz. Amén. Si esta oración ha encendido algo en ti, no la guardes solo para ti. Compártela con alguien que necesite una palabra de amparo. Suscríbete para seguir recibiendo estas luces. Y activa la campanita, no por rutina, sino porque nunca sabes cuándo una palabra del cielo puede llegar justo a tiempo para ti o para otro. Consulta también los libros recomendados en la descripción o en el comentario fijado. Allí hallarás alimento para tu alma, sustento para tu mente y compañía para tu corazón peregrino. Da me gusta, comenta y únete a esta comunidad que no deja que la llama de la fe se apague.